Di masa depan, saat kota telah tenggelam dalam cahaya neon dan manusia jarang terlihat keluar rumah, seekor kucing putih bernama Aja hidup di tengah kota digital bernama Neolumen. Aja bukan kucing biasa, matanya bersinar biru, seolah menyimpan bintang. Ia diciptakan oleh ilmuwan terakhir di bumi sebagai penjaga waktu, pelindung memori dunia yang hampir terlupakan. Setiap malam, Aja duduk diam di tengah menara holografik, merekam suara angin data cahaya dan jejak langkah terakhir manusia yang pernah lewat. Ia tidak mengaung, tidak lapar, tidak lelah, tapi ia merindukan suara tawa manusia, seperti yang sering ia dengar di arsip memori tuannya dulu. Suatu hari, Aja menemukan sebuah sinyal, lemah tapi hidup. Dari arah barat, suara anak kecil tertawa lirih memanggil Aja. Untuk pertama kalinya Aja berdiri, dunia mungkin belum benar-benar habis. Harapan masih ada, dan kucing putih itu pun melangkah menembus waktu mencari pemilik suara